حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثم إلى أرواح آبائي وإخواني الأنبياء والمرسلين، صلوات الله عليهم أجمعين، كافة الأولياء الشهداء والصالحين، أينما كانوا وحلت أرواحهم من مشارق الأرض لمغاربها، برا وبحرا، خصوصا مؤلف هذا الكتاب الإمام ابن حجر العسقلاني، ثم إلى أرواح الوالد أحمد خان عبد الله، الحاج عبد الله، زوجته الوالد أحمد خان عبد الله وإخوانه، ثم إلى أرواح أمواتنا وأمواتكم وأموات الحاضرين وأموات المسلمين أجمعين، غفر الله لهم، وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نور المبين حبيب رب العالمين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. رضي الله عنكم، وقال رضي الله عنه. وعن أبي هريرة، وعن أبي هريرة رضي الله عنه, lan saking Sayyidina Abi Hurairah radhiyallahu anhu, nyamana dhibi' Abdurrahman bin Sukhrin. Abu Hurairah Abdurrahman bin Sukhrin. أن النبي صلى الله عليه وسلم, satemene Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Gusti Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. الولد للفراش وللعاهر الحجر. Nèka ngghi. الولد utawi ana'. الولد utawi ana' iku للفراش kaduwe lèmè'. Nah, dhâggi' bhidhâ è dâlem masalah ma'na al-firash. الولد utawi ana' iku للفراش kaduwe lèmè', وللعاهر lan iku kaduwe wong kang zina, الحجر utawi den ranjam kelawan watu, ègrujugi bâto. وللعاهر lan iku kaduwe wong kang zina, ahir, الحجر utawi den ranjam kelawan watu, hajar, حجر. متفق عليه utawi iku hadis muttafaq alaih, من حديثه saking hadis sahabat Abi Hurairah. ومن حديث عائشة saking hadis Sayyidatina Aisyah, في قصة ing dalem cerita, في قصة ing dalem kisah, وعن ابن مسعود lan saking Sayyidina Abdullah bin Mas'ud, عند النسائي ana ngersane Imam Nasa'i. Wa an Utsman, lan saking Sayyidina Utsman, inda Abi Dawud, ana ngersane Abi Dawud. Dari sahabat Abi Hurairah radhiyallahu anhu, bahwa Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam adhâbu, "Al-waladu lil firasyi." Ana' nèka nasabhâ noro' dâ' ka bapa', ma'nana. Lil firasy. Maksud dari hadis nèka dalil ala thubuti nasabil walad bil firasy minal ab. Hadis nèka nerrangaghi bahwa ketetapan nasab daripada ana' anèka èsabâbbhâghi bil firasy, èsabâbbhâghi lama'. Maksudnya lama' ghellâ', wakhtalafal ulama fi ma'nal firasy. Para ulama berbeda pendapat è dalam makna al-firasy. Nah, nèka dalil bahwa tettep nasab ana' nèka buruna dâ' bapa', dengan catatan bil firasy. Bil firasy nèka orèng binè' sè èkabin kalabân cara sah. Orèng binè' sè èkabin kalabân secara sah, maka nasabhâ buru dâ' bapa'. Al-walad lil firasy. Nasab daripada ana' anèka sè buru dâ' bapa' bil firasy, kalabân sabâb lama', yakni al-ma'na al-firasy, jumhurul ulama, fadhahaba al-jumhur ila annahu ismun lil mar'ah. Sè èkoca' firasy, yakni nama bagi perempuan. Ma'nana lama'. Lama' berarti orèng binè'. Dhâddhi orèng binè' sè èkabin kalabân cara sah, maka nasabhâ ana' nèka buru dâ' bapa'. Nèka pendapatta jumhurul ulama ala annahu ismun lil mar'ah. Karena dhâng-kadhâng lafat firasy nèka jhughân èangghuy iftirasy nèka. Lafat iftirasy otabâ firasy nèka jhughân èangghuy. Duduk iftirasy bâdâ neng dâlem salat, julusul iftirasy, bâdâ duduk nyamana duduk iftirasy. Wa dhahaba Abu Hanifah, pendapat Imam Abu Hanifah, masalah makna daripada firasy, annahu ismun liz zauj. Nya firasy nèka adalah nama bagi laki-laki, bânnè lil mar'ah. Berarti nasabhâ ana' anèka buruna dâ' bapa' bil firasy kalabân sabâb bapa' sè ngabin embu' ghellâ' kalabân secara sah. Nah, buruna nasabhâ ana' buru dâ' bapa' sè akabin dâ' orèng binè' kalabân secara sah. Dhâddhi, walaupun bapa'na rèng ta' andi', masalan, binèna rèng soghi, tettep nasabhâ dâ' bapa'. Ibu'na rèng teddhâ', ibu'na tergolong orèng sè terhormat, bapa'na rèng sabiyasa, tettep nasab buru dâ' bapa'. Nah, kecuali nasab dari keluargana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè intisab langsung dâ' Kanjeng Nabi. Nasabba Hasan Husin nèka langsung intisab walaupun dari ibu, tapè pon bâdâ nas dari Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ana abuhum," engko' bapa'an ana' sè kalowar dari Siti Fatimah. Dhâddhi coma nèka napa nyamana kekhususiyah, khususiyah daripada keluargana Kanjeng Nabi, khusus kaangghuy keluargana Kanjeng Nabi, walaupun dari pihak ibu, walaupun dari pihak ibu, walaupun dari Siti Fatimah, tapè buruna nasabba potra-potra dari Siti Fatimah ghellâ' buru dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah. Walil ahir al-hajaru. Adapun orèng sè akabin, sè apolong bi' orèng binè' ghellâ' kalabân cara azina, bânnè kalabân cara firasy. Dhâddhi perbedaan firasy, dâpa' èkatèdung mangkèn, èkapolong tèdung, coma mon ta' èkabin kalabân sacara sah, anèka ta' èkoca' firasy. Èkoca' ahir. Walil ahir al-hajaru. Adapun bagi orèng pelaku-pelaku zina, maka wajib èranjhâm kalabân bâto. Wajib èranjhâm kalabân bâto. Bân èyasingngaghi orèng sè zina nèka, ta' kennèng sabâ' neng dhisana. Ètaghrib, èbuwâng, sabâ' neng Nusa Kambangan tadi mah, sè kèra pon ta' ngerwet ka dhisana. Nèka bagi pelaku zina. Adapun orèng binè' otabâ orèng lakè' sè muhson, sè muhsonah otabâ sè muhson terros berzina, èranjhâm sampè' bilâ? Sampè' matè. Èranjhâm sampè' matè. Ègrujugi bâto sampè' matè. Ghi mon ta' terro lesso-lessowa, ngantem, yâ ghâmpang, nelpon Pak Hamid rowa, ro madâtengngaghi bâto sè jâ-rajâ bi' truk, dump truck. Sakejjhâ' insyaallah. Èantem yâ abit ghâllu. Abit. Keluar dârâ, keluar dârâ. Mon madâteng dump truck. Anapa ma' èpabherrâ'? Karena sopajâ orèng malè ta' nèro, Pak. Malè orèng nèka bâdâ efek jera ongghu, rasa tako', arè mon azina, wah, dâgghi' tang nasib kadhâriyâ. Nah, kedua, walil akhir, terros ana' nèka ta' bisa ta' andi' nasab. Saompama ana' nèka keluar terros kabâdâ'ân zina, maka si ana' nèka ta' bhâkal andi' nasab. Nah, dhâddhi korban nèka pajhât èpabherrâ' bi' Ghustè Allah. Anapa? Malè orèng rèya tako' ongghu berbuat zina. Berbuat zina. Dhâddhi ta' andi', nasab nèka ta' andi'. La nasab dâ' ka ibu'en, wala nasab dâ' bapa'en. Dâ' bapa'en ghi' ta' mungkin, karena ta' èkabin kalabân secara sah, ta' kalabân hasil firasy. Hasil sah ghellâ', tapè hasil akhir, hasil daripada perbuatan zina. Wah, lagghu' nèka, Selasa malem Rebbhu. Orèng azina mungkin rata malem taon baru nè. Merata ponan sa'atnya mazina. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Bahkan mangkèn nèka perusahaan kondom kewalahan. Bânnya' pessenan kondom, jân. Kaulâ maca neng kumparan, neng internet nè. Neng internet nèka èterrangaghi, èjellassaghi neng kumparan nèka bahwa pekerja-pekerja seks komersil nèka terus banyak permintaan masalah kondom. Anèka sampè' kewalahan sè aghâbây kondom untuk malam perayaan tahun baru. Arapa ma' senneng tahun baru? Apa sennengnga tahun baru? Tahun baru apa sennengnga? Pergantian tahun, Ustaz. Lho, pergantian arè bân arè ta' èraya'aghi. Bân arè aghântè, bân arè aghântè. Ta' èraya'aghi. Padahal semakin tahun tambah semakin tahun, semakin tambah tahun, semakin tambah tahun, bânnè semakin jauh dari matè, semakin semma', berarti memperingati matèna orèng kènè jârèya. Loh, Islam èperingatèn. Tahun baru Islam Hijriah ma' èperingatèn. Èngghi èperingatè. Karena memperingati tahun baru Islam anèka berarti memperingati hijrahna Ghustè Kanjeng Nabi. Sè berkaitan kalabân Kanjeng Nabi harus diperingati. Karena Kanjeng Nabi hijrah dari kota Mekah ke Madinah, anèka sè ghâbây tahun baru Islam dhinèng Sayyidina Ali. Nah, pertama, sè ghâbâyâ tahun baru Islam, pertama èkala'a dâri sèdhâna Kanjeng Nabi. Menurut pendapat sè laèn, maka bâdâ sè ta' setuju, ajhâ' mon dhi'-ngodhi'in sèdhâna Kanjeng Nabi, berarti dhi'-ngodhi'in kasossa'an. Akhirnya Sayyidina Ali berpendapat, wis tahun baru Islam èangghuy èpateppa' kalabân peristiwa hijrah ngallèna Ghustè Kanjeng Nabi, pindhâna Kanjeng Nabi dâri Mekah dâ' ka kota Al-Madinah. Dhâddhi wajar mon rèng Islam memperingati tahun baru Islam karena memperingati peristiwa èngghi panèka hijrahna berkaitan kalabân Ghustè Kanjeng Nabi. Lah mon nèka. Anè kan cuma propaganda istilahna. Anè selentingan otabâ suntikan-suntikan orèng-orèng kafir, sehingga umat Islam ampon betul-betul tertipu, terkecoh kalabân perbuatan sè nga' nèka. Padahal malem nèka mesthèna bânnya' istighfar, mesthèna bânnya' sholawat, bânnya' munajat dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena semakin atamba omor, semakin towa. Dâ' iyâ. Dhâddhi, molè asar berangkat ta' jâng-bâjângan, dhu dâmma korbhina jâ, can. Èngghi nèka pon la, naudzubillah. Nèka mon pas azina dhâddhi ana', Pak. Azina dhâddhi ana'. Ghi akhèr ghi sè dhâddhi korban ana' ghellâ'. Akhèr bapa'na ta' tarèma. Nuntut. Tang ana' engko' sè marajâ, tang ana' anu korang ajhâr, nuntut ka polisi, yâ, ngasèp jhâ' la marè dal-badal ètuntut. Berarti menuntut tanggung jawab. Ta' kèra tanggung jawab, ta' kèra. Orèng lakè' nga' nèka pon dâri awal ta' tanggung jawab. Mon pacèn terro tanggung jawab, entarè pènta. Kalabân cara gus-bhâghussân. Ta' kèra tanggung jawab. Dhâddhi bâ-mbâ jhâ' kakè kowa, mon saompama kakè ghudhâ orèng lakè', jhâ' ghellem èghudhâ mon kakè terro dâ' engko' pènta ka tang bapa' dâ' iyâ. Arapa polana? Ghân bângal aghudhâ kèkèng ta' bângal ngabin, yâ berarti orèng jiyâ ta' tanggung jawab. Engko' tanggung jawab ko' sèyam dhâddhi imam. Colon jiyâ kakè. Ghân jiyâ tolak ta' kennèng parcajâ, la ta' tanggung jawab. Akhèrra terjadi perzinahan ongghu, keluargana todus, pondhughâ todus, sekola'na todus, dhisana noro' todus, gara-gara perbuatan zina. Oleh karena ka'dinto, jhâ' kèr-pèkkèran, pon. Mon kèra sampèyan dhi' paraban hajâ la terro alakè la dhuli palakè dhi' marè la. Ruwet. Ngarem hajâ la wa adhâl-kedhâl kadhârowa. Entah bâ terro orèng la bâdâ sampèyan andi' lancèng-lancèng ma' hajâ la dhina masih omor nè'-kènè' la. Mangkèn bi' pamarènta harus omor 19, iyâ. 19 taon. Mangkèn bâdâ persidangan khusus nyidang omor. Dhâddhi kana' binè' sè èpakabin nèka bâdâ ruangan khusus, persidangan khusus omor. Mon enten, mon korang dâri 19 taon, tettep èkabin, akhèrra bâdâ pidana, èokom. Nè pas ngokom rèng akabin nè dâ' remma pamarènta rè. Bârâs ta' kèra-kèra ta'? Angodâ' ma' tolib jiyâ la, nyaman la. Untuk saat ta' pamarèntaan mon dâ' jiyâ la. Wis akad no, Ma', bèrès nirmo bèrès piro, Ma', kèra tok la. Mon ta' 19 taon mangkèn rèng towana ètangkep. Mon ngabin ana', makabin ana' di bawah umur nèka. La tapè ègocèng ka bârâ' ka tèmor. Pamètan ka majelis sholawatan. Waduh. Sè dinna' maca hajatan fin nafsi ya, wah, joget deh ya. Lakè binè modâ yom-jiyom. Majelis sholawat padahal. Ya akodhungan, ya asublugan. Surbana kèng èkasabbu' ngara. Asline surbanan ki jeng ngara kèng èkasabbu' surbana. Anèka malem pergantian tahun baru nèka sama sakalè sobung neng Islam nèka. Adâ' kauntungan kaangghuy aghâma. Merugikan sangkè rèng ta' abhâjâng. Orèng memperingati malem tahun baru rè apa maksudda? Ta' duga kèya ghulâ. Karo parlo mètong, satu, dua, tiga. Orèng cerrèng, dâ' remma. Sè profesor iso gendheng. Karo terro satu, dua, tiga tok jiyâ la. Ghun maso' jam 12 berarti berganti tahun. Bun arè kakè aghântè arè jiyâ ta' èperingatè. Omor kakè semakin tadâ'. Wa umri naqisun fi kulli yaumi wa dzanbi zaidun kaifa. Di mesthèna sossa. Duh, ya Allah, tang omor semakin arè semakin atamba. Ya Allah, wa umri naqisun, ya Allah, omor dhân kaulâ semakin berkurang, Ghustè. Sabbhân arè èkorangè, sabbhân arè èkorangè, berarti semakin semma' dâ' sèdhâ. Wa dzanbi zaidun kaifa ihtimali, sedangkan dhusa atamba terros, semakin tambah usia, semakin tambah dhusa, kaifa ihtimali. Nga' napa kaulâ sè nangghung ghu-lagghu neng akhèrat? Nangès. Arèya enjâ', ajoget. Inilah bacaan lah. Parkara ètoro' ta' ètoro', coma kaulâ madâpa' ka sampèyan. Parkara sampèyan atoro', ana'na sampèyan èjâgâ, ta' èjâgâ, bacaan sampèyan. Pokon kaulâ la madâpa', ghu-lagghu tanggung jawab ghu-lagghu neng akhèrat bâng-sèbâng ponan. Tugas kaulâ coma madâpa' ka sampèyan, baik sè hadir otabâ sè lèbât internet otabâ lèbât kamana, coma madâpa' tugassa napa, dhân kaulâ coma madâpa'. Naam. Dhâddhi, orèng sè akhir, orèng sè azina, walil akhir al-hajaru. Orèng sè berbuat zina wajib èantemmin bhâreng bâto sampè' matè. Mon ta' andi' binè otabâ ta' andi' lakè, ètaghrib, èpamanca, diasingkan, èsabâ' neng sèttong daerah sè tadâ' orèng, sabâ' neng ghunong, sabâ' neng alas dhisa. Dinah malè la sir-siran bi' harimau. Jhâ' sabâ' neng dhisana, ruwet, Pak. Ngerosak rèng azina jâ. Dinah kan urusna bi'-dhibi', lha iyâ dâ'-adâ'na. Ghi' ta' terjadi ka keluargana sampèyan. Marghâna Ghustè Allah nglarang azina, setiap sesuatu sè èlarang bi' Ghustè Allah, pastè bâdâ hikmana. Ta' mungkin Ghustè Allah nèka nglarang perzinaan kecuali bâdâ hikmana. Ta' mungkin. Pastè orèng sè azina nèka pastè kasta. Ghândhunya pastè kasta. Kennèng penyakit AIDS. AIDS nèka sampè' mangkèn adâ' tambhâna. Penyakit sè mematikan gara-gara gonta-ganti pasangan nèka. Penyakit AIDS. Setiap sesuatu larangan sè èlarang bi' Ghustè Allah, perzinaan, perjudian, perselingkuhan, mabuk-mabukan, bân sakabbhina nèka èlarang bi' Ghustè Allah. Ghustè Allah lebbi onèng kemma sè bhâghus, kemma sè jhubâ'. Oh, rèya bhâghus kaangghuy manossa, arèya jhubâ' kaangghuy manossa, arèya pantes kaangghuy manossa, arèya ta' pantes kaangghuy manossa. Ghustè Allah sè lebbi tao. Marghâna Ghustè Allah ta' mungkin nglarang perzinaan, kecuali nglarang ghellâ' Ghustè Allah pastè bâdâ hikmah sè terkandung è dâlem larangan-larangan azina. Ya, pajhât sètan dhâng-kadhâng dâteng akoto'. Kenapa yang enak-enak itu yang dilarang? Iyâ, pajhât. Kenapa yang asyik-asyik itu yang dilarang? Kama qala Rhoma Irama. Iyâ, pajhât dâteng arapa jhâ' ya' sennengnga kadhâriyâ, asyikka ya' kadhâriyâ, lebur nè'mat. Ta' tao jhâ' bâdâ panyakèt, jhâ' berbahaya nèka. Nah, berbahaya. Nah, dhâddhi orèng sè azina nèka ègharujugi bi' bâto sampè' matè. Nah, ta' ruwet. Èngghi ghi' ta' terjadi. Dhâggi' mola terjadi dâ' keluargana sè zina bi' orèng, tao dhâggi' la. Mon dâ'-adâ'na, wah, ma' cè' kejjemma aghâma rèya. Ma' cè' sarana aghâma rèya. Iyâ, rèng kakè ghi' ta' terjadi. Dhâggi' mola terjadi, akhirnya rèng towana ta' tarèma, polana ta' tanggung jawab, èpatè'è sè lakè', polana ta' tanggung jawab. Keluargana sè lakè' ta' tarèma. Polana matè'è. Akhirnya matè'è kèya, empon terros pon nèka, gara-gara perzinaan. Bân parlo èkaonèngè. Tipu daya sètan terakhir pastè kalabân cara orèng binè'. Pastè kalabân cara orèng binè'. Kalabân harta, tahta, wanita. Arèya sè palèng top tier wis, cara aghudhâ iman orèng. Harta, bânnya' sè kabellinger. Walaupun pakai surban. Wanita, wabuh, ta' osa aghudhâ, buka' pokangnga tho jhâ' kèpèk la. Masè sapa locot, bi' imamana locot molaè kennèng pokang dâ' iyâ. Jhâjhâl. Mon sètan ghi' aghudhâ, mon rèng binè' ta' osa ngoca' la. Toju' akèmèt, buka' pokangnga. Alèrèk masè la surbanna buntu' bâdâ iyâ. Surbanna bâdâ iyâ. Coma ya alèrèk dâ' iyâ, terros tèk-tèk orèng. Mola ta' mampu, harta ta' mampu, tahta èberri' kedudukan, ta' sokor kakè bungkam neng-enneng, bherri'ân pèssè sekian miliar, ta' ghellem. Wis, kakè èberri'na jabatan, dhâddhi pejabat sè strategis, ta' ghellem. Pastè orèng binè' maèn kasar, pon. Lha mangkèn nèka modussa kèyaè telpon VC. Apa VC jâ? Video call bi' orèng binè'. Pajhât èsoro bi' orèng-orèng sè niat jahat nyarè orèng binè' sè nakal. Nelpon ustad, orèng sè ta' ghellem èrayu kalabân jabatan otabâ ta' ghellem èrayu kalabân harta, kalabân pèssè. Nelpon orèng binè'. Èngghi, dâ'-adâ'na atanya hokom. "Bagaimana, Ustaz, hukumnya ini begini-begini?" "Oh, ya, ndak apa-apa," lagghu' atanya polè. PHP kodhungnga ducal. "Aduh, maaf, Ustaz, kerudung mulai jatuh, Ustaz." "Oh, ndak apa-apa, ndak apa-apa." Lagghu'en polè sampè' sanapa arè. Molaèn, pon, èbukka' ghân sakonè'. Ustad ya molaè ngolonyo èbâr la matang mata celleng kok. Dâ' iyâ, to. Pada akhirnya, sè orèng binè' ghellâ' pon ta' pakè kerudung, ta' pakè baju, è-screenshot, Pak, mowana. È-screenshot. Onèng screenshot sampèyan. Dhâddhi, ghâmbhârrâ kèyaè sè atelpon bi' orèng binè' sè abhângkang rowa, È-screenshot, èkala'. Baru mestine bâdâ ancaman. Mon kakè pancet kata jârèya, putona kakè rèya saputo sè aomong bi' engko', mowana kakè ya bâdâ dinna', engko' abhângkang ka rèya. Mon rèng binè' lang todus pon sè pajhân la juwâl mowa, pajhân la dengan bangghâna dhâng-kadhâng masih abhângkang ya dâ' rèng bânnya'. Akhirnya sè ustad ta' ghellem. Ya kor jhâ' mè-rammè, jhâ' la-bâlâ ta' pa-napa la. Kan kaulâ mon ètelpon rèng binè, ta' tao ghellem, binè ta' ghellem, ya tako' jebakan Batman dâ' iyâ rèya. Ta' osa nelpon la, langsung-langsungan bhâi la karowan la. Arèya siaran langsung, Bang. Nyongngo' è bungko rè, kadhu molèn kau dâggi' rè. Enten dâggi' kennèng èdit rèya. La ilaha illallah. Dhâddhi, jhâ' sampè' napa nyamana? Napa nyama noroten sè anyama tipu daya setan. Inna kaidakunna azim. Karena saongghuna tipu daya, napa tipu daya orèng binè' nèka azim. Inna kaidakunna azim. Karena tipu dayana rèng binè' nèka sangat agung. Luar biasa, rajâ. Artèna, mon bânnè orèng andi' kakowadhân iman, ta' bhâkal mampu, ta' bhâkal mampu. Enjâ' mon tang ana' sakola abit la, mondhuk abit, insyaallah bisa jâgâ abâ'na la, insyaallah mampu. Apa? Jhâ' rèng ajâ mapolong bi' rèng-ghârângan, la mara ra? Jhâ' mon tang rèng-ghârângan andi' adhep. Rèng-ghârângan, tang rèng-ghârângan rè marè bâlâjâr. Can sè andi' ajâm, enjâ' tang ajâm rè pènter la. Tao mèdâ'aghi kemma rèng-ghârângan, kemma bânnè rèng-ghârângan. Ya wis, rèng-ghârângan katemmo ajâm, ya salbut bi' lu-bulun ghemmet. Nah, nèka, mon la akhèr nga' nèka, rèng towana todus kabbhi, pakabin bhâi pon la. Dhâddhi mon kèra aprabân ghellâ' la molè hajâ sè mo lètèr, sè mo hajâ bâdâ nyè'-kèmènyè, la dhuli nyarèyaghi la, dhuli, bong durung. Dâ' iyâ. Oh, tapè sampèyan mon la andi' ana' lakè', ma' ghuling ngetto' sè èparangko, jhâ' kes-perkes setto, dhuli la bong durung, jâ. Durung kasèp. Nah, dhâddhi ana' sè hasèl dâri firasy, sè hasèl dâri pernikahan, anèka nasabhâ buru dâ' bapa'. Adapun ana' sè hasèl perzinaan nèka ta' andi' nasab. Ya, dhâddhi walil akhir al-hajaru, orèng sè azina nèka kodhu èantemmen bi' bâto. Naudzubillah, mandhâr moghâ padâ salamet. Mandhâr moghâ salamet dâri tipu daya sètan, salamet dâri ghudhâ'ân-ghudhâ'ân sè neng akhèr zaman sè nga' nèka. Amin, Allahumma amin. Amin, Allahumma amin. Babur radha. Wallahu a'lam bissawab.